بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салават-салам маршалла хуьлда Делан элча вийцарца, и хеставарца, и хьехаварца, тӀаккха цуьнан дахар дийцарца, цуьнан гӀиллакхаш дийцарца, Дала мукъалахь, и везарехь Деле вай совдахар а доьхуш, Далла герга даха нийят ду-кх вай, Дала мукъалахь. Тховсалера болчу гуламехь яра окху Сайид Хьусайн Джамалуллайл, Дела реза хуьлда цунна, цо бархӀ дакъа а дина, вовшах ехкина назман байташ ю ерш, элча вуьйцуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахар дуьйцуш, цуьнан сифаташ дуьйцуш, и хестош. Окху бархӀ декъах тӀаьххьара долу, бархӀалгӀа долу дакъа ду тахана, Дала мукъалахь, вай ницкъ кхочу барамехь, вайна Дала белларш кхетамехь, Делера тавфикъ доьху вай, тӀаккха кхунна маьӀна дан нийят ду-кх вай. يا أكرم الخلق يا نعم الملاذ لنا، إذا جهنم بالكفار تستعر. يا أكرم الخلق, хӀай халкъах эггара сийлахь верг, элча, Ӏалайхиссалату вассалам. يا نعم الملاذ, малазу бохуш, цхьаболчеран къовсаме хуьлу хьарк, цигахь иштта тоха езаш хила техь, иштта тоха езаш хила техь аьлла. Ниъма бохуш дерг иза хасторан а, тӀаккха сийсазваран а афӀалаш олуш дан, أفعال المدح والذم олуш, цунах ниъма а, биъса а, хьаббаза а бохуш вай дагардан кхууш. Уьш афӀалаш ду аьлла, тоьлла хилла болчу, сахьихь болуш болчу некъа тӀехь. Амма Фарраъ бохуш волчо а, тӀаккха цхьаболчу куфиюнаш а исманаш ю уьш аьлла. Цундела нидаъ хьарф тӀедулуш хилча, я, я аьлла, нидаъ хьарф тӀедулуш, кхузахь окху Хьусайн Джамалуллайлса исман меттана лелийна цо и ниъма. И исман меттана ниъма лелочу хенахь хайр боху маьӀна хуьлу цунна, нагахь санна цо биъса леладахь, исман меттана шарр боху маьӀна хуьлу цунна. Цундела кхунах лууш дерг хӀун ду? ХӀай тӀетевжаш йолчу меттигах дикох верг. ХӀай тӀетевжаш йолчу меттигах. ТӀаккха тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шапаӀат да хилар, иза билгалдоккхуш къамел ду кху даш дерг. Дала иза шапаӀатан да вина хилар. يا أكرم الخلق يا نعم الملاذ لنا، إذا جهنم بالكفار تستعر. ХӀай халкъалахь эггара сийлахь верг. ХӀай товжуш йолуш йолу меттигах эггара дикох верг. Жоьжахатин цӀаро керста нах. إذا جهنم بالكفار تستعر, и жоьжахатин цӀе оцу керста нахах хьаллеттачу хенахь. ضقنا بما هالنا ذرعا فهل قربت عناية منك إن الكل مفتقر. И жоьжахатин цӀе оцу керста нахах хьаллеттачу хенахь, тхо гатта ма дели, боху цо. Тхо гатталур ма ду боху маьӀна ду цунна. Тхо гатта ма дели, тхайга, тхо кхерина долуш долчу хӀуманах ницкъ боцуш. Тхо кхерина долуш долчу хӀуманах бохург ду, оццул доккха долуш долу и къематде. Шен латтар 50 эзар шарахь барам болуш долу къематде. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, къематде халонаш юьйцучу хенахь, цо муха йийцина хьуна уьш аьлча, цамзан барамехь малх тӀебалийна хир ма бу, нехан хьехаш, хьеш кхехкаш, уллехь волчунна хезаш хир ма ду, церан даьӀахкаш чуьра тӀамарш кхехкаш хезаш хир ма ю. Царна тӀера ваьӀ долчу хьацарах шайша диначу къинойн барамехь хаттал оьхуш. Хаттал оьхуш, хаттал оьхуш. Цхьаверг хьакхолла кхаччалц, важа голе кхаччалц, важа гӀодаюкъе кхаччалц, важа логе кхаччалц. ТӀаккха хаттал оьхуш, оцу тайпана оцу маьхьшар-майдан йолуш йолу халонах, и хало дукха чӀогӀа йолуша, цхьайолу тобанаша цхьаъ а мизан терса хьалха хӀоттош йоцуш, хьалоркуш окху агӀор: «وامتازوا اليوم أيها المجرمون», тахана хьабовла, хӀай къа дина хилла болуш болу нах. Дуьнен чохь Дела цхьаъ ца вина болу нах, хьабовла оцу юкъера бохуша, уьш цхьана агӀор бохуш. Дуьнен чохь тоба а ца дина, къинош дина хилла болуш болу нах, шу хьакъаста бохуша, хӀара тоба, тӀаккха корта бахош йолу хӀума лелош, тоба а ца дина елла тоба ю, хӀара тоба зина деш, тоба а ца деш елла тоба ю, хӀара нах нахана юкъе мотт лелабина, тоба а ца деш елла тоба ю бохуша, хьабовла бохуш, и нах тобанаш хьа а лоьхкуш, жоьжахатин тӀехӀиттина долуш долу забаният бохуш долу малайкаш цӀа катухучу хенахь 50 000 сагах ка а тухуш. Оцу нахах и жоьжахати цӀе, оцу керста нахах и жоьжахати цӀе хьаллеттачу хенахь керста нах къастабо кху юкъера, цу юкъе Ӏеса нах боьлху чулохкур бу аьллачу метте. ТӀаккха оцу керста нахах и жоьжахати цӀе хьаллеттачу хенахь, тхо гатта ма делий, тхо кхерина долуш долчу хӀумано гатта ма ди тхо боху маьӀна ду цунна, хӀокху доккхачу къематдийнахь Везан Дела оцу жоьжахати чу кхоссий, окху маьхьшар-майданах тхо дӀадахахьа бохуш, маьхьарий юхур бу боху нахе. Оцу жоьжахати чу кхоссий, кхузахь дӀадахахьа тхо бохуш. Ницкъ боцуш, зарӀан бохуш дерг, «Адикъна бима халана зарӀан», зарӀан бохуш дерг, ницкъ боху маьӀниг даьлла цунна. Тхо гатта ма делий ницкъ яхьара, ницкъ боцуш, тхо кхерина долуш долчу хӀуманах гатта ма делий тхо ницкъ боцуш. «Фахал къарубат», герга хилий техьа, «Ӏинаятун минка», хьоьгара гӀо, «Иннал кулла муфтакъиру», хӀора а ма вогӀу оцу хьан гӀоне хьашт, я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ин лам такун фи мухӀиммил хатби тансуруна, фаман бихӀи, я Расулаллахи, нантасиру?» Хьо ца хилахь, хӀай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, фи мухӀиммил хатби, баланах, гӀайгӀанах, бохамах оццул боккха болуш болу бала тӀеоьттинчу хенахь, тансуруна, хьо тхуна гӀо дийр долуш ца хилахь, фаман бихӀи, я Расулаллахи, нантасиру, хьенца гӀо лохур ду оха, я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьенца гӀо лохур ду оха? Кхана къематдийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим цӀена хилла долу хьадисашкахь цу хьадисана, кхана къематдийнахьа Адам пайхамарна тӀе, ИбрахӀим пайхамарна тӀе, Муса пайхамарна тӀе дӀай-хьай адамаш дӀа тӀеуьдуш, шай-шай догӀмаш доьхур ма ду шуна оцу пайхамарш. Цул тӀаьхьа и дерриг халкъ Ӏалам вайна тӀе догӀур ма ду шуна. Ша мохь беттар ма бу шуна: «Ана лаха, ана лаха», ша ву оцу шапаӀатан, ша ву оцу шапаӀатан. Дуьнен чохь волчу хенахь Дала шена чӀагӀо йина, шапаӀат да вина ша хьох аьлла. Циггахь сужуде гӀур ма ву ша. Дуьнен чохь мел долу халкъ шега орца лохуш хир ма ду аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва Делан элча, хьо орцахвалахь! Я Расулаллах, хьо орцахвалахь! Я акрамал халкъи, хьо орцахвалахь бохуша, и ша долу халкъ шега орца кхойкхуш хир ма ду цу дийнахь. Циггахь Далла сужуде а вахана, вай хӀора молла кхайкхинчул тӀаьхьа Везан Дела оцу Ӏайха чӀагӀо йина хилла йолуш йолу василат бохуш йолу меттиг лохьа цунна бохуш, йоьхуш ю-кх вай. Цунна и меттиг ехначун шапаӀат хьанал хир ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхана къематдийнахь оцу Ӏарш бухахь сужуде вужур ву ша аьлла-кх цо. Сужуде вужур ву ша, шен даг тӀера, шен матте бух буьйлуш хир болуш болу хастамаш. Цхьана халкъ Ӏаламан хезна хастамаш хир ма бац. Цу дийнахь Деле хьасталур ма ву ша. Цу дийнахь Дала эр ма ду шега: «ХӀай шен хьабиби Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо-м шен хьабиби Мухьаммад вай. Хьо-м шена дукха везаш, хӀара хьуна хьагуш долуш долу я халкъ Ӏалам хьо кхоллан дуьхьа кхоьллина ду хьуна ша. Хьо бахьана долуш къетам бина ду хьуна ша. Тахана вайшинна долуш долу гергарло оха халкъ Ӏаламан ша гуча а доккхур ду хьуна. Хьо чӀогӀа хьаставелла-кх хьо шена, вукху верзахь сужудера. Ахь дехнарг хьуна делла ву-кх ша». Къуръан чохь боху Дала: «Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вад-духьа, вал-лайли иза саджа». Зуьхьа хенах дуй бо ша. Зуьхьа хенах дуй хӀунда беана те аьлча, Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, зуьхьа хенахь Делаца къамеле виллина боху. ТӀаккха зуьхьа хан шеца нур долуш, тӀаккха хан ю иза, цул тӀаьхьа дуй биъначул тӀаьхьа Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунна хьокъехь деш долу къамел нур долу дера, нур долуш долчу зуьхьа хенах дӀадолийна боху Дала къамел. Вад-духьа, зуьхьа хенах дуй ма бо ша, вал-лайли иза саджа, буьйсанах дуй ма бо ша, оцу буьйсанах дӀахьулвича. Ма ваддаӀака раббука ва ма къала. Хьан Дала хьан Ӏодикина ма яц хьуна. Ӏодикар бохуш долу фиъло, глагол, Дала цига хӀунда хаьржира теша, иштта хӀунда элира теша? Дала хьо Ӏодуьтина ма вац хьуна, хӀунда ца элира техьа? Дала хьо дӀатесина ма вац хьуна бохуш долу къамел цхьа маьӀна долуш ма ду иза, делахь хьан Ӏодикеш хьо, хьан Ӏодикина ма яц хьуна бохуш дерг хӀунда элира техьа Дала аьлча? Ӏодика вовшийн дукха безаш болчарна юккъехь бен еш яц боху. Дала шена и везийла дӀахоуьйтуш. ТӀаккха и сурат ша доса маца доьссина, и Маккахь доьссина и. Оцу Макки чохь болу мушрикунаш, Мадинатехь болуш болу жуьгташна саг вахийтина хилла, кхузахь и ша пайхамар ву бохуш кхайкхош, тӀаккха Мухьаммад ибн Ӏабдуллахь ву, иза оха кӀел муха вуьтур вара аьлла. Ткъа цара аьлла, оцу жуьгташа аьлла, кхо хӀума хатта цуьнга аьлла. Асхьабул-Кахфи тобанах хатта аьлла. 309 шарахь бийшина Ӏаьркина, Дала бала а ца балуьйтуш, дийна а болуш, бӀаьргаш диллина а долуш, ха а хорчуш, лаьтта букъа тӀехь Ӏирка а Ӏиркийтина, тӀаккха набарш а кхетийтина, юха 309 шо дӀадаьлча хьала а гӀоттийна, шен ницкъ кхачар дӀагойтина болуш болу и Асхьабул-Кахфи овлияаш бу-кх уьш, тахана бийшина бу аьлла уьш сахьихь долчу некъа тӀехь. Ӏилма нах къевсина уьш, дӀакхелхиний техь, ца кхелхиний техь, тахана бийшина бу аьлла, сахьихь болчу некъа тӀехь, Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, лаьтта букъа тӀе воьссинчу хенахь, эттахьа гуча бовр бу аьлла, цунца цхьаьна хир бу аьлла, цунца цхьаьна хьажал дийр ду аьлла цара. Асхьабул-Кахфи тобанах лаьцна хатта аьлла оцу жуьгташа. Цхьаъ. ШолгӀа Зулкъарнайнех лаьцна хатта аьлла. Зулкъарнайни, тӀаккха малхбале, малхбузе кхаьчна а волуш, валиюллахь, Делан вели а волуш, Делан гергара а волуш, паччахь а волуш. Паччахь а волуш, Делан вели а волуш, Зулкъарнайни хилла, шина маьӀ да боху маьӀ, Искандар хилла цуьнан цӀе. ТӀаккха тарихехь, историяхь вуьйцуш шиъ ву. Керстанаха вуьйцуш волуш волу Александр Македонский, иза вай верг вац. Бакъду Зулкъарнайни малхбале а кхаьчна, малхбузе а кхаьчна. Зулкъарнайни муха кӀант хилла хьуна аьлча, муха дегӀ долуш кӀант хилла хьуна аьлча, цуьнан мар 6 ше хилла цуьнан мар. И мар шен барамехь хеташ корта хилла цуьнан. И корта шен барамехь хеташ дегӀ хилла цуьнан. Шен говр тӀе хиъначу заман чохь цуьнан говр гондахь лаьцна долу эскар эзар-эзар стаг хилла, оьрсийн маттахь миллион боху маьӀна ду цуьнан. Малхбале а кхаьчна, малхбузе а кхаьчна, Яъжуж-Маъжуж бохуш долу къам цо дӀакъевлина, Делан пурбанца. Зулкъарнайне хатта аьлла, ши хаттар ду. КхозлагӀа са хӀун ду хатташ аьлла. Са. Синах лаьцна хатта аьлла. Шина хаттарна цо жоп лур ду шуна, нагахь санна бакъ пайхамар валахь. КхозлагӀа долчу хаттарна синах дерг хууш верг Дела ву аьлла дуьтур ду шуна. Ткъа хоийла шуна и бакъ пайхамар вуй аьлла жуьгташа. И дош дахьаш уьш хьабаьхкина. Ткъа хаьттина цара, иштта оцу кхаа хаттарна жоп ло аьлла. Оцу кхаа хаттарна Суратул-Кахф чохь хьадуьйцу-кх, Дала хьадуьйцу-кх. Иштта дӀа ала, иштта дӀа ала, иштта доссийна-кх Дала. ТӀаккха кхана дуьйцур ду ша аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ИншааллахӀ аьлла тӀе ца тоьхна, Дала мукъалахь ца аьлла. Цигахьа Къуръан аят дус, ахьа ма алахь, Суратул-Кахф чохь ду, ахьа ма алахь, кхана Ӏеса цхьа хӀума дар ду, Далла ахь аьлла, хоьттиний бен ма алахь аьлла. Цигара 15 де дӀадаьлла хуьлу вахьйу ца дууш. Цо, иншааллахӀ, Дала мукъалахь аьлла тӀе ца алар бахьана долуша, Дала 15 де дӀадалийтина хуьлу. ТӀаккха оцу Макки чохь болу мушрикунаш къамел доладо, хӀокхунга вахьйу а ца доьссина, хӀокхо кхана дуьйцур ду аьлларг хьа ца дийци, тӀаккха хӀокхунна Дела эгӀаза вахана, хӀокху хӀара Дала дӀатесна бохуша, и цара хабарш долийча, 15 де буьйса дӀадаьллачул тӀаьхьа эцу Жабраил-малайк вахьа дус, Делан салам хуьлда цунна: «Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вад-духьа, зоьхха хенахь дуй ма бо ша, вал-лайли иза саджа, буйсанах дуй ма бо ша, буйсанах дӀахьулуьйтуш, ма ваддаӀака раббука, хьо дукха везаш волчу хьан Дала хьан Ӏодикина ма яц хьуна, хьо витина ма вац хьуна, ва ма къала, хьуна оьгӀазло йина а ма яц хьуна. Валал-ахирату хайрун лака минал ула, эхарт дика ма ду хьуна оха дуьненнал, ва ласавфа юӀтика раббука фатарда. ТӀаккха хьуна Дала лур а ма ду хьуна, хьо реза а хир ма ву хьуна. Хьо реза а хир ма ву хьуна, хӀай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам». ТӀаккха цигахьа и ю чӀагӀо АллахӀо йина. ЧӀагӀо ю иза. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кху юкъа яц хьахдина дера дӀа оласи, Суратул-Кахф чохь Дала хьа а бохуша, тӀаккха Асхьабул-Кахфи тобанах лаьцна дӀадийцина, Зулкъарнайнах лаьцна дӀадийцина, санна синах хууш верг, дика хууш верг Дела ву аьлла, тӀаккха цара и бакъ а ца вина. Дала веза хилла волчу Дала элча веза лойна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигахь цхьана халкъ-Ӏаламан ца хезна болуш болу и хастамаш бо ша сужуде воьжча, дуьнен чохь йина хилла йолуш йолу ша хьо реза вийр ма ву аьлла йина хилла йолуш йолу чӀагӀо Дала кхочушъеш, шапаӀат да хьо ву хьуна шен хьабиби Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шапаӀатнехь дӀайилли ша. Хьоьгахула дӀайилли ша. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шапаӀатнехь дӀа а йиллина, шапаӀат да элча а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан пурба даларна тӀера дӀа а доладина, циггара дуьйна схьа 124 эзар пайхамар шапаӀат деш хир ма бу, малайк шапаӀат деш хир ма ду, Делан эвлаяаш шапаӀат деш хир ма бу, ахьа и дуьйцу, шайн дика совдаьлла хилла волуш волу, дуьнен чохь хилла волуш волу дика доттагӀчо, шен доттагӀчунна дика дала йиш йолуш хир ма ву иза. Иза бакъ къамел ду. И ду цо бохуш дерг: «فمن به يا رسول الله ننتصر». Хьаьнца орца лохур дара оха? Хьаьнгара гӀо лохур дара оха, я РасулаллахӀ? Тахана хьо тхуна орцах ца валахь, хӀун боккхучу балхехь хьо тхуна орцах ца валахь, тхо муьлхачу агӀор даха деза техьа? Ӏабдулла бу ШаӀранис олу, Дела реза хила цунна: дуьнен чохь кхана къематдийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шапаӀат хир ма ду аьлла, тешаш хилла болу нах, Дала цунна шапаӀат дойтур ма ду, и шапаӀат да а ма ву, шапаӀатан Дала виллина а ма ву, и цӀена хилла долу хьадисех, цунна къамелах тешаш хилла болуш болу нах боьхна хьийзаш хир бац кхана къематдийнахь. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо гулбеш хир бу, бакъду дуьнен чохь цунах ца тешаш хилла болу нах, шапаӀат бакъ дац, цо дан хӀума а дац бохуш болу нах, Дала цунна шапаӀат дойтур дац бохуш болу нах, и нах бу боху Ӏабдулла бу ШаӀранис, ва орца Дала, оха хӀун дийр ду техьа бохуша, нахе уьдур болуш болу нах, я Делан Элчано тӀелоцур бац уьш, я бакъ меттиг а хир яц церан, шайш ца тешаш хилла долуш долу ца тешарна тӀехула жоьжахати чу а кхуьйсур бу-кх и нах. Вай Дала лардойла. فغارة يا غياث الخلق مسرعة على العدا ليزول الخوف والحذر. فغارة يا غياث الخلق مسرعة. ХӀай халкъ орца, хӀай халкъан орцах вер волуш волу орца, хӀай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, катохар дехар до ас хьоьга. Катохалахь. Сих тухуш йолу катохалахь, على العدا, мостагӀашна тӀе катохалахь. ليزول الخوف والحذر, кхерам дӀабалийта. ТӀаккха гӀайгӀа а дӀаялийта, сингаттам дӀабалийта. Цу маьӀна хӀун догӀу аьлча, дуьнен чохь тхо Деле, дуьнен чохь къематдийнахь тхо Деле дехалахь. Тхан мостагӀашна тӀехь тхо толийта алий, тхайн дегӀе тхо ма эшадайта алий, тхайн дегӀе тхо ма Ӏехадайта алий, шайтӀане тхо ма Ӏехадайта алий. Оцу шайтӀан кхерамах, оцу дегӀан кхерамах, дегӀан шахӀаватийн лааман чу а дахана, тхо хӀаллак ма хилийта алий. Тхан мостагӀех катохалахь боху маьӀна, уьш эшош тхуна гӀо делахь, дуьне, шайтӀа, тӀаккха эшош тхуна гӀо делахь. ونجدة من عظيم الكرب منجدة مجدة في السرى يصفو بها الكدر. ГӀо делахь, я РасулаллахӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. نجدة бохуш дерг гӀо боху маьӀна ду цуьнан. Цуьнгахь юкъахь лоруш, я РасулаллахӀ, نجدة, гӀо делахь тхуна, من عظيم الكرب, оцу боккхачу сингаттамах тхо хьалхадовлуш, кхана къематдийнахь, каш чохь кхана къематдийнахь, жоьжахатин цӀе суьртан тӀе, мизан терза ма баккхий белхаш бу тӀебогӀуш берш. Оцу йоккхачу халонахь тхо хьалхадохуш, гӀо делахь тхуна, тхо Деле дехалахь, дӀа ма тийсалахь, хьан уммат ду хьуна тхо. منجدة, гӀо дарах гӀо делахь тхуна, مجدة, леррина хила долуш долу гӀо делахь тхуна, في السرى, буйсанашкахь. Буйсан воьдучу хенахь. Буйсан воьдучу хенахь боху маьӀна хӀун ду? Тардина аьлла дош ду иза. Буьйса, тӀаккха оькъашна хьалагӀаьттича саго, Деле кхайкхича, Дала жоп далар санна, нах бийшина болчу хенахь Деле кхойкхуш, тӀаккха Делан лай Деле кхойкхуш цо беш болу узам АллахӀан хазахетар санна, тӀаккха буьйсан Дала къинхетаме орца тӀекхачош, орца тӀедоссош, доӀанна жоп луш, комаьршо тӀеелхош, буйсан воьдучу хенахь бохучун маьӀна, тӀаккха Ӏеха къинхетам тӀебиссош йолуш йолчу хенашкахь алсам боссош боху маьӀна ду цуьнан. Делан къинхетам цу хенахь тӀебуьссун дера, я РасулаллахӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, орцах валалахь тхуна, гӀо делахь тхуна, дӀа ма тийсалахь тхо. Буьйсанашкахь, يصفو بها الكدر, оцу гӀоьнца, كدر бохучунах лууш дерг, мӀода ю цунах лууш дерг, цунах лууш берг, кхерам бу цунах лууш берг. يصفو бохуш дерг цӀандалар ду. Кхерам дӀаболуш, оцу гӀоьнца цӀанлуш. Кхерам дӀаболуш, и дӀаболуш. ТӀаккха мал хьакхетчи, хьан сел долуш долу хӀума санна, тӀаккха Делан пурбанца тхуна орцах валалахь, тхуна гӀо делахь. فما لنا ملجأ إلا جنابك يا خير البرية إذ يستعظم الخطر. فما لنا ملجأ, товжа меттиг ма яц тхуна, я РасулаллахӀ, إلا جنابك, и хьан агӀо йоцург тӀетовжа меттиг ма яц тхуна. يا خير البرية, хӀай Дала хьа мел кхоьллина долуш долчу махлукъах эггара дикагӀа верг. Хьо воцург тӀетовжа меттиг ма яц тхуна. Кхунах лууш дерг а юха самавеш боху вай, Дала вайна, тӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна шапаӀат да а вина иза, тӀаккха кху хӀинца дӀадеш долу къамел бахьана леладар некъ тӀехь ду, бахьана леладар некъ тӀехь. ХӀунда аьлча бакъволу а тӀетовжийла иза АллахӀехь ю, бакъволу а и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхолла а кхоьллина вайна тӀетовжа меттиг йинарг и АллахӀ Дела ву, цундела кхунах лууш дерг а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна кхайкхар, тӀетовжа меттиг бохуш дерг а, тхо Деле деха бохуш дерг а бахьана леладар некъ тӀехь ду. إذ يستعظم الخطر, и кхерам чӀагӀбеллачу хенахь, и кхерам чӀагӀбеллачу хенахь, и боккха хиллачу хенахь, хьо воцург тхан тӀетовжа меттиг ма яц. Йоцу дера, Бухари хьадисехь хьан ма боху элчано, Ӏалайхиссалату, ша верг шега орца кхойкхур ву, ша мохь беттар бу, أنا لها، أنا لها, ша ву цу шапаӀатан бохуш. Дала дӀахӀоттийна низам ду иза. Шен элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахула гӀо дӀакхачор долуш. Веза верг и вуй хоуьйтуш, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين аьлла, ша аьлла долу дош бакъ дуйла хоуьйтуш. تالله أقسم ما وافاك منكسر إلا وأصبح منه الكسر ينجبر. تالله أقسم, Делах дуй ма буу ша. Делах дуй ма буу ша. ما وافاك منكسر, гӀаддайнарг хьан неӀаре веана ма вац. Хьо волчу веана ма вац. إلا وأصبح منه الكسر ينجبر, цунна гӀаддар дӀа а даьлла, иштта хилла бен. Хьан неӀаре веана ма вац гӀаддайнарг, кагвелларг, цунна кагвалар дӀа а даьлла, цунна гӀаддар дӀа а даьлла, цунна гӀелвалар дӀа а даьлла, цунна болуш болу эшам ахь метта а хӀоттабина. Дала хьоьгахула цунна орца дӀакхачийна бен, хьан неӀаре веана ма вац. ولا احتمى بحمى كالمحتمي فزعا إلا وعاد بأمن ما له خفر. Хьан ларваларца ларвала гӀерташ верг хьоьца ларвелла ма вац кхерамах, ша вухавирзина бен тешамаца, ما له خفر, кхин цул тӀаьхьа кхин цунна кхерам хир боцуш, кхин цунна ха ца оьшуш. خفر бохучун маьӀна, тӀаккха ларвар боху маьӀна даьккхина, эхь хетар боху маьӀна даьккхина, тӀаккха цхьаболчара чӀагӀо йохаяр боху маьӀна даьккхина. Цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? Кхин чӀагӀо йохур йоцуш, кхин хьуна ха оьшур доцуш. Оцу тайпана Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ларварца ларвелларг. Цо Деле веха а вехна, ларвелларг боху маьӀна ду-кх цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьан Ӏехначу новкъахула дӀаваханарг, ларвелларг, иштта ларло аьлла ларвелларг, цо хьан хьехна болчу некъа тӀехь сецнарг. Кхин цо сагатдан дезаш ма дац, кхерам бац-кх цунна кхин. Чекхваьлла-кх иза. ولا أتاك فقير الحال ذو أمل إلا وفاض من الأسرى له نهر. Хьо волчу веана ма вац хьуна хьал гатделларг, оцу хьолан ша мичахь вар ву ца хууш, хьал къеделларг хьо волчу веана ма вац хьуна, ذو أمل, ша цхьана хӀумане сатуьйсуш волуш, إلا وفاض من الأسرى له نهر, ша Ӏенаш хилла бен, من الأسرى, бахамах, даьхнах, له نهر, паргӀато а йолуш цуьнгахь, цуьнгахь паргӀато а йолуш, ша Ӏенаш хилла бен къевелларг, тӀаккха ша веха шайгахь доккха йоккха къел ю шегахь, шен даьхни дехахь аьлла, хийла да веана-кх вайна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамелехь дуьйцуш хезна-кх вайна, цо собаре хила олуш, юха а вехахь ша олуш, цхьаболу асхьабашна цо тӀаккха даьхни доьхуш, хьо 100 шарахь вехар ву хьуна олуш, хьан доьзал хир бу хьуна олуш, хьан даьхни хир ду хьуна олуш, тӀаккха цуьнгахь даьхни хуьлуш, доьзал хуьлуш, кхин хуьлуш. Иштта Ӏенаш дӀавахана бен цхьаъ веана ма вац хьуна. ولا أتاك امرؤ من ذنبه وجل إلا وعاد بعفو وهو مغتفر. Хьо волчу веана ма вац хьуна цхьа къонах, ша диначу къиношна кхеравелла а волуш, оцу шен къих кхеравелла а волуш, ша вухавирзина бен къинтӀера валарца, ша хиллачу хьолехь АллахӀо шена гечдина. Дала боху, хьо волчу шайн догӀмашна зулам дина болу нах баьхкича, цара Деле гечдар дехча, ахь, хӀай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна гечдар дехча, ша карор ма ву шуна тоба къобалдеш, къетамаш чӀагӀдеш, ламул къасам балош, чӀагӀдеш боху Дала, ша карор ма ву шуна, дера ша карор ма ву шуна, тоба къобалдеш, къетам беш карор ма ву шуна ша. ولا دعاك لهيف عند نازلة إلا ولباه منك العون واليسر. Сингаттамо легашка хорам балийна, легаш хьалаьцнарг, цхьа боккха болх тӀе а боьссина, عند نازلة, иштта цхьа бала а боьссина, сингаттамо легаш хьалаьцнарг хьоьга кхойкхур ма вац, хӀай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, إلا ولباه منك العون واليسر, хьоьгара долчу гӀоно, хьоьгара йолчу паргӀатоно цунна жоп делли бен. И кхойкхур ма вац. Весо верзур ма вац иза. Весо верзур ма вац иза. ومن تكن برسول الله نصرته والفتح من جنده والنصر والظفر. Милла а валахь, боху цо, милла а валахь, оцу Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо долуш верг. Делан элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шега гӀо кхачош верг. والفتح من جنده والنصر والظفر, толам, хӀума хьаделлар, гӀо, орца. Оцу Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан эскарера хьа, и болх болуш верг. ТӀаккха лоруш жоп ду цу юкъахь. И хьашт хир ма вацара, кхечу эскаре хьашт хир ма вацара иза. Делан элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гӀоне хьашт, цуьнан гӀо кхочуш, цуьнгара гӀо кхочуш верг, оццул чӀогӀа хир ма вара иза. Оццул чӀогӀа ма ву иза. هذا دعاء الحسين المرتجي جمل الليل الذي سادتي أنتم له وزر. ЧӀогӀа къамел ду цо деш дерг. ХӀара ду-кх, боху цо, Хьусайн Джамалул-Лайл кхайкхар хӀара ду-кх. الذي, и Хьусайн Джамалул-Лайл ву иза, Джамалул-Лайл. ТӀаккха цхьаболчара Джамалул-Лайл, Джамалул-Лайл олу цунах. Джамалул-Лайл буйсан хазал боху маьӀна ду, буйсан чӀогӀа Ӏибадат деш хилла боху иза. Джамалул-Лайл хӀунда аьлла хьуна аьлча, буйсан эмкал боху маьӀна ду цуьнан. Цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? И Джамалул-Лайл эмкал ухуш санна, буьйсанна чӀогӀа воьлхура боху иза, Дела везаш, Делан элча а везаш, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела аьлла боху цунах, цуьнан шен цӀе ас-Саййид Хьусайн хилла, тӀаккха цундела аьлла боху цунах Джамалул-Лайл аьлла. Цхьаболчара Джамалул-Лайл олу. О байташкахь Джамалул-Лайл аьлла деара вайна, Джамалул-Лайл аьлла деа вайна. الذي, и ву и боху цо, ша ву цо хӀинца вуьйцуш верг. Ша ву цо вуьйцуш верг. سادتي, хӀай сан эли, ай сан эли бохуш цо вуьйцуш верг Делан элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха муха эр дара, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, воккхавеш, иза цуьнан сий доккхудеш, хьо аьлла ца Ӏаш, шу олу цо цуьнга тӀаккха. Шу, хӀай эли. له أنتم, шу, хӀай эли, хӀай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, له, цунна, وزر, тӀетовжа меттиг йолуш хила волу. ملجأ боху маьӀна ду цуьнан. وزر бохучун маьӀна цхьа кхерамах бух леташ хила болуш болу лам буй, цунах олуш хила وزر. Цундела ملجأ аьлла маьӀна даьккхина цунна. ДӀатевжаш йолу меттиг, тӀетевжаш йолу меттиг, къайлаволуш йолу меттиг, тӀаккха оьрсийн маттахь аьлча спасаться деш йолу меттиг. КӀелхьарволу меттиг ю-кх иза. Шу, хӀай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна, ша ву цо вуьйцург, цунна бохуш верг, وزر, дӀалечу меттиг йолуш хила болу. دعاكم مستغيثا راجيا أملا، فهل له من سواري لطفكم نظر. Шуьга кхайкхи-кх иза, боху цо. ХӀай Делан элча, Ӏалайхиссалам, шу олу цо цуьнга тӀаккха. Шуьга кхайкхи-кх иза, боху цо, ша ву цо вуьйцуш верг, кхайкхинарг. Иштта кхана къематдийнахь тхо диц ма делахь, тахана дуьнен чу тхо диц ма делахь, тхо Деле дехалахь, тхуна орцах валалахь, тхуна гӀо делахь, тӀаккха хьайн шапаӀатан тхо диц ма делахь, тхо Деле дехалахь бохуш, цо дуьйцуш долу кхайкхи иза مستغيثا, орца лохуш, راجيا, дог дохуш, أملا, тӀаккха шен сатуьйсуш болуш сатийсаме дог дохуш, فهل له, цунна вуй техьа тӀаккха? Ва ма вац шен бохург ду цуьнан, من سواري لطفكم, и шу хаза хила долуш долу сифаташ, къинхетаме хила долу сифаташ. Муьлха ду иза? عزيز عليه ما عنتم. Шуна хало хуьлуш долу хӀума шена тӀехь деза долуш, элча веа шуна, боху Дала. حريص عليكم, шуна тӀехь сутара волуш. بالمؤمنين رءوف رحيم, ийман диллина болчу нахах къинхетам чӀогӀа болуш, къахеташ волуш, бохуш, цо дагардеш хила долуш долу и сифаташ. Элча, Ӏалайхиссалату, цуьнга къинхетаме хилар, Цунна шен умматах дог лазар, цо шен уммат бахьана долуш и велхар, уммат доьхуш дуьнен чу валар, уммат доьхуш дуьнен чу дӀавахар. И бӀогӀий дарий, оцу сифаташийн бӀогӀий, савари бохуш дерг, бӀогӀий ду цо дуьйцуш дерг, гӀортолуш, бӀогӀий. ТӀаккха дуй техьа цунна боху цо, шена боху ду цо, ткъа вай бу-кх цо буьйцуш берш. Дуй техьа цунна, оцу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь хилла долуш долу оцу сифатийн, тӀаккха оцу бӀогӀех терра назаро, цунах терра кхин бӀогӀий дуй техьа цунна тӀетовжуш. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах терра тӀетовжа меттиг йолуш ма вац ша, боху маьӀна ду цунна. وزاد عزا إله العرش سادتنا ملوك مكة هم أشرافها الغرر. Ӏарш да волуш волчу АллахӀ Дала вай элий сов бохийла дозаллехь, Маккий элий шайша хилла болу, هم уьш бохнаш أشرافها, оцу Макки чохь сийлахь берш хилла болу, الغرر, шайша хаьржина хилла болу, шайша дикох берш хилла болу. ومن بالخصب في أسعار بلدتنا أم القرى بمل السندام ينهمر. ومن дика дойла Дала, بالخصب кхиамаш барца, тӀаккха ниӀматаш совдахарца, في أسعار بلدتنا хӀокху вай шахьар чохь долуш долчу вахар барамашкахьа ниӀматаш совдохийла, ниӀматаш совдохуш дика дойла Дала, أم القرى, вай шахьар чохь боху цо, вай шахьар Макки чохь имам хилла иза. أم القرى, яртийн нана ша хилла йолу вай шахьар чохь, Макка ю цо юьйцуш ерг. بمل السندام ينهمر бохуш дерг, بملس, иза догӀа ду цо дуьйцуш дерг. Даиман догӀуш долу догӀах ملس олуш хилла. Даиман догӀуш долу догӀанашца ниӀматаш совдохуш. ينهمر Ӏенаш, и догӀа Ӏенаш. ТӀаккха ниӀматаш совдохуша, вай вахар, вай шахьар чохь долуш долу вахар барамаш совдохуш, ниӀматаш совдохуш дика дойла Дала. وعم كل بلاد المسلمين بما ينهل بالخير في ساحاتها المطر. Массанахь бусулба мехкашкахь дӀакхочийла, массо а бусулба мохк хьалоцийла. ТӀаккха диканца Ӏенаш оцу бусулба мехкашкахь, аренашкахь долуш долчу догӀано. Массо а бусулба мехкаш хьалоцийла беркате догӀано боху маьӀна ду цунна. وللذي قد سعى في جمع مجلسنا أجر عظيم ليوم العرض مدخر. وللذي оцунна лелла волчун хӀара мажлис гулъеш, Делера салават-салам хуьлда, Делан элча хеставойтур вара-кх ша, хьан буьйлаш, мовте буьйлаш, аьлла, нахе хьа а кхойкхуш. ТӀаккха царна кечам беш, царна сагӀа а хӀоттош, пайхамар вуьйцуьйтур вара-кх ша, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, и болх беш волуш волу сагана, иштта лелаш волуш сагана أجر عظيم, йоккха ял ма ю цунна. ليوم العرض, кхана къематдийнахь вай Ӏамалш гучуйохучу дийнахь, مدخر, дӀайиллина лаьтташ, йоккха ял ма ю цунна. وللذي كان يتلو ثم سامعه وكل من هاهنا يقضى له الوطر. Оцунна а ма ю йоккха ял, хӀара Делера салават-салам хуьлда, Делан элча хестош, мовлид байташ йоьшуш волчун, ثم سامعه, цул тӀаьхьа цуьнга ладугӀуш волчун, وكل من هاهنا يقضى له الوطر, тӀаккха кхузахь мел волуш волчун хьашт кхочушдийр ма ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вийцинчун, ладоьгӀначун, везначун, хестинчун, хеставайтинчун, хьакхайкхинчун массеран хьашт кхочуш хир ма ду. فاعطف إلهي علينا قلب سيدنا خير الأنام فمنه العطف منتظر. ХӀай сан Дела, кӀадде ахь, кӀадде ахь тхуна тӀехь тхан эла хилла волчу, нахалахь дика хилла волчу, Ӏаламах дика хилла волчу Делан элчан дог, Ӏалайхиссалату вассалам, тхуна тӀехь кӀадде ахь. Тхуна дика дерг лаар оцу Делан элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахула ладоьгӀуш Ӏаш дара-кх тхо. КӀадде ахь, я АллахӀ Дела, оцу Делан элчан дог, Ӏалайхиссалату вассалам, тхуна тӀехь кӀадде ахь. صلى وسلم من أولاه كل علا عليه ما جن ليل أو بدا سحر. Вазварца къинхетам бойла, дуьненахь, къематдийнахь сингаттамашха ларвойла, من оцо. أولاه, оцу Делан элчан дӀаделла волчо, كل علا, массо а лекха, деза хилла долуш долу гӀиллакх, сипат, тӀаккха сий долуш долу хӀума дӀаделла волчо, Ӏалайхи, оцу Делан элчанах вазварца къинхетам бойла, дуьненахь, къематдийнахь сингаттамаш ларвойла, ма жанна лайлун, буйсано дӀахьулвар мел ду, ав бада сахьару, сахьа хилар мел ду, малх хьакхетар мел ду, вазварца къинхетам бойла, даимана бойла цунах, малх хьакхетар, буйса хьаяр, малх хьакхетар, буйса хьаяр мел ду, вазварца къинхетам бойла оцу Делан элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва алихи, цуьнан доьзалах бойла, ва алихил гӀурри вал асхьаби ажмаӀихим, ал-Ӏабидина би ихласин кама умиру. Хаьржина хилла болу, дика хилла болу, дика хилла болу, сий долуш хилла болу оцу Делан элчан доьзалах, цуьнан асхьабех вазварца къинхетам бойла, салам-маршалла хуьлда царна массарна а, ал-Ӏабидина, шаьш Ӏибадат деш хилла болу, би ихласин, цӀена Делан дуьхьа, Ӏамал цӀанйина, кама умиру, шайга амру ма-дарре. Ват-табиӀина би ихьсанин лахӀум ва каза яӀумму фадлан илахӀи кулла ман хьадару. Дикачу балха царна, царна тӀаьхьабаьзначарех вазварца къинхетам бойла, салам-маршалла хуьлда царна, ва каза, иштта, яӀумму фадлан илахӀи, оцу сан Дала комаьршаллица го бойла-кх кулла ман хьадару, кхуза хьа мел веанчунна а, ла мел доьгӀначунна а, бусалба нахех массарех а. صلوا على المصطفى الهادي بدعوته إلى طريق الهدى يا من هنا حضروا. Салават, салам-маршалла ала аш халкъах, Ӏаламах хаьржина хилла волчу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша халкъ нисдеш тӀекхойкхуш, нийсоне тӀекхойкхуш хилла волчу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь мел гулбеллачара а, массара а салават, салам-маршалла ала аш.